Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ulun Bon di sini sebagai penulis menyambung kisah kita di malam sebelumnya. Kisah yang berjudul Hasrat Cinta Terkalang Harta, bagian yang kedua. Sebelumnya, ulun atas nama diri pribadi kembali meminta maaf yang sebesar-besarnya jika di dalam cerita nanti ada kesamaan tokoh, tempat, maupun kejadian yang mana itu merupakan sebuah kebetulan saja dan kadada unsur disengaja kaytu nah. Jadi ulun mulai kisahnya. Setelah Caban tulak madam, Pembakal Udin gelisah melihat anaknya Haryati. Haryati ini kehilangan gairah. Banyak bakurung dalam rumah aja. Kaluar gin cuma wayah humap banar eh. Bekipas di palatar. Kena masuk pulang Haryati ini ke dalam rumah tuh. Kaya itu aja, makan kada tapi, guring taganggu. Karena yang ada di pikiran itu cuma Caban aja. Caban manari-nari di pikiran Haryati. Haryati tahu sebujurnya. Setelah kepergian Caban tuh nah tulak madam, itu pasti sudah inya diserang lawan nang ngarannya rindu. Lawan nang ngarannya rasa kehilangan tuh pasti sudah. Jangankan Caban jauh, Caban di higa awak aja gin rindu. Apalagi tapisah jauh. Dan sabujurnya kaitu jua lah perasaan Caban yang ada di pamadaman. Siang, malam, kada pernah ada waktu yang terlewat tanpa adanya Haryati di pikirannya. Caban bausaha bajuang mati-matian gasan cinta Haryati. Bikintip matanya, Haryati dilihatnya. Bebuka matanya, Haryati dilihatnya. Kamana haja inya melempar pandang, Haryati yang ada. Rindu tu dasar culas, jar Caban. Rindu tu dasar culas. Inya datang betambah-tambah tanpa tahu caranya kaya apa supaya kurang. Di pamadaman, konon, ujar urang bahari, kamana haja kita madam, asal sama orang banua Kandangan. Niskaya rakat kaya badangsanak tu pang. Tulisan ganal mahias tugu di bundaran tu, ketupat. Dan menjadi lambang daripada Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Apa? Tulisan rakat mufakat. Rakat mufakat. Tapi ternyata slogan rakat mufakat ini sudah berubah maknanya di pamadaman. Memang ada banyak orang-orang kita Kandangan tersebar di beberapa daerah. Namun faktanya, Caban manamui orang-orang Kandangan yang sama sabanua kita. Kadada yang mau membantunya. Alasannya kada patuh lah. Caban kadada keahlian lah. Caban cuma tamat SD lah. Kecewa hati Caban tuh, kecewa sebagai orang banua. Nah, harusnya inya tuh dibantu maksudnya tuh. Tapi ternyata kada. Bahkan Caban kena bila bulik ke banua pernah terpikir oleh inya tuh bahwa tulisan rakat mufakat itu harus diganti. Diganti jadi aku-aku, ikam-ikam. Yang penting aku, ikam kaya apa kah? Mengenaskan nasib Caban di pamadaman. Guring kada tentu arahnya di mana. Makan kada mesti harus kaya apa, kada tahu jua inya. Gamang. Karena madamnya kada batujuan Caban nih. Sekadar membawa hati, sekadar membawa cinta. Akhirnya bakujuk Caban nih nah. Ampah ka terminal, aku barang aja Caban. Kalau pina diberi urang apa kah? Akhirnya nasib membawa Caban betamu Samsuri. Samsuri ini orang Kandangan jua, tacut, jagau orangnya. Gelarnya aja Samsuri Herder atau Isam Herder. Wah, preman asli. Beliau ini orang Ulin Hamparaya, bediam di situ, madam ka situ. Dan tajaklas, jaka bahasa kita tuh tajaklas, jagau orangnya. Beliau ini lari ke Balikpapan setelah ada kasus di Banua kisahnya tuh. Nah, jadi kada kawa lagi bulik ke Banua sidin nih. Kasusnya membawa bini orang lari. Nah, kasusnya. Cumanya orangnya jagau. Sidin ini betato seawakan, ada nang gambar naga, ada nang gambar harimau, ada gambar katupat, ada gambar naga malilit katupat, ada jua. Pokoknya ujar Isam Herder, aku cinta lawan Banuaku, aku bangga lawan Kandangan. Di mana aja aku berada, Kandangan tatap never dead. Wah, apakah artinya tuh, kada tahu jua. Singkat kisah, imbah betamuan lawan Isam Herder, Caban ni ditakuni, ikam urang mana, Ban? Ikam napa ka sini? Ulun, jar Caban, urang Kandangan. Eh, urang Kandangan lah ikam? Inggih, ulun urang Kandangan. Bujur-bujur? Bujur-bujur, ulun urang Kandangan. Amun kaya itu, ujar Isam Herder, kita ka rumahku ha. Kita ka rumahku. Kita makanan ha. Han. Jadi Isam Herder nih meskipun kada berpendidikan, cuma akhlak bagus. Sampai ka rumah Isam Herder nih diberi makan nih Caban nih. Wah, ngincang mana Caban makan, ngaran parut lapar lah. Isam Herder nih bekisah jua inya. Aku, jar Isam Herder, 15 kali masuk penjara udah. Kasus membunuh 10 kali, buntot empat kali, besaung ayam. Nah, langkap jua kalo. Dasar langkap nih Isam Herder nih. Jadi jar Isam Herder, ikam nih te maapa ka sini, Ban? Ulun, jar Caban, handak mencari gawian gasan memenuhi janji ulun bahwa ulun ini disuruh badatang. Disuruh ulun, jadi ka sini teh ulun handak mencari jujuran nah. Duitnya berapa, jar Isam Herder, kurang 25 juta, jar Caban. Uma, jar Isam Herder, waninya ikam menyanggupi. Betapak dahi am Isam Herder. Ikam jangan 25 juta, makan haja kada kawa. Ulun, ujar Caban, kada tahu eh pokoknya. Nang panting ulun beusaha lah. Nang panting ulun coba dahulu lah. Ada lah kira-kira, Mang, gawian, ujar Caban nih. Betakun lawan Isam Herder, ada lah gawian kira-kira nang gasan ulun, barang lain apakah? Hadang kalo, jar Isam Herder. Gawian nih gasan urang nang kada sakulah tinggi, napa lagi pada bajual tanaga, maambil upah ai lagi, barang haja, jar Caban, apakah. Nang panting ulun kawa kalo beusaha. Ayo ai, jar Isam Herder, kena ku hubungi kakawananku nih. Ada haja pang jua nang mana di perusahaan kayu mangayu kan. Jar Isam betakun, kaya apa nih nasib kita di Banua, aku nih lawas banar sudah kada bulik. Ujar Caban, amun soal Kandangan kaya dahulu haja. Kada tapi banyak parubahan nih. Paling sungai nang karuh, jar Caban kan. Oh, kaitu, jar Isam Herder. Mun bahari, jar Isam Herder, jarum gugur gin kelihatan. Amun wahini, ujar Caban, jangan jarum, L300 haja tabuat ka dalam sungai tu kada kelihatan lagi, udah saking karuhnya bakapar. Takisah di sini nih. Tiba-tiba bini Isam Herder ini sakit parut. Sakit parut bini Isam Herder nih sakalinya di dalam kamar. Oh, Isam Herder takajut. Meluncat Isam Herder nih. Eh, kenapa nih biniku nih? Kok sakit parut, jar nang bini handak baranak. Nah, jar Caban. Ayo, kaya apa kita? Aduh, aku bingung lah, jar Isam Herder, kadada paparak bidan di sini. Kaya apa am nih? Uma, jar Caban, jaka di Kandangan tuh nah, kami ada di situ. Rumah Sakit Permata Bunda, melahirkan tanpa rasa sakit. Rumah Rumah Sakit Ibu dan Anak Permata Bunda. Paket melahirkan normal tanpa rasa sakit hanya Rp7.900.000, termasuk biaya kamar, obat, dokter, dan perlengkapan. Tersedia kamar super VIP, VIP, dan standar. Rumah Sakit Ibu dan Anak Permata Bunda melayani UGD 24 jam, Laboratorium Prodia, melahirkan normal tanpa rasa sakit, operasi sesar, program hamil alami atau bantuan inseminasi, rawat inap ibu dan anak atau bayi, poliklinik dokter spesialis, Dokter I Putu Abdi, SpOG, spesialis kandungan, Dokter Edi Wardana, SpOG, M.Kes, spesialis kandungan, Dokter Hajah Siti Harya, Sp.A., M.Kes, spesialis anak, Dokter Rizal Basri, Sp.B., M.Kes, spesialis bedah, Santi Andriani, Sp.Si., M.Spsi, psikolog, psikolog klinis anak, poliklinik dokter umum, USG 2D, 3D dan 4D, apotek, klinik tumbuh kembang anak. Rumah Sakit Ibu dan Anak Permata Bunda, Jalan Jenderal Ahmad Yani, nomor 28A, Tumpang Talu, Kandangan, Hulu Sungai Selatan. Telepon 0517 203 2828. Rumah Sakit Ibu dan Anak Permata Bunda, Healthy Love Care. Nah, jar Caben, amun kami di Kandangan ada. Di Tumpang Talu situ. Amun di sini jar Caben kami kada tahu am nah. Di mana? Ini sudah sakit parut banar paampaiannya, ujar Isam Herder, ikam hadangi di rumah, tungguiakan rumah, aku maantar biniku. Tulak Isam Herder ni membawa bini ka wadah bidan situ, tulak. Yo. Paampaiannya Caben ni manumpang di rumah Isam nih. Ujar Caben, daripada aku luntang-lantung kada kakaruan, lebih baik aku bagana kalo di sini nah sambil bahahadang gawian. Alhamdulillah, rajaki Caben kawa umpat bagawi di pabrik kayu. Gawiannya te kada mun nyaman, maangkat kayu ke atas truk. Gawiannya nih berat luar biasa. Bilang kada sandangan ulih Caben nih. Cuma nang ngaran kaganangan pacar, kaganangan cinta, diiyakannya aja ulih Caben. Aku jar Caben kaya apa kah? Kawa ti pang. Manyarah kada, wan Caben jua. Hari ka hari Caben nih saing bausaha sambil inya mahapal Quran, amun sambahyang tu kada tatinggal Caben nih. Ayu tarus mahapal sambil bacari duit tu ditunggalakannya. Takisah Haryati nih di banua. Ujar pang habar, ikam sudah balarangan. Aku tapaksa baundur bagama. Sakalinya Haryati ini sudah menerima kan surat ini, surat pos undangan bahwa Caben ini babini. Sakit hati banar Haryati ini, sakit hati banar inya. Liwar sakit hatinya. Kaya apa jar Haryati ini kapupurunan. Ada pambakal Udin abahnya ti maniwas. Han. Dusta lah jar kok. Caben tu kada kawa diharap Haryati ai. Ikam jangan lawan aneh aja nah. Nih nah ikam nah, lakasi aja nah. Baapa lagi ikam basakit-sakit hati? Kada sarana lagi ya. Ikam baik balaki haja lawan Darkune ini nah. Inya hanyar datang di Al Azhar, Kairo, Mesir, Haryati ai. Urangnya bailmu, rupa bungas, baduit pulang. Napa lagi ikam? Inya bahayu jar Haryati kada marga nang bungas rupa duit banyak tu kada marga itu. Soal hati nih nah. Kada kawa dihuhurupi, kada kawa di, kalau pang kawa diganti-ganti kada kawa. Tapi akhirnya kadada jua lagi Haryati nih, asa kada baguna ti pang hidup kan. Pampiannya taiihakan jua Haryati nih. Taiihakan jua Haryati. Singkat kisah kawin Haryati nih lawan Ikon. Ya, Caben ti bausaha siang malam kada banuan mahapal Quran tarus haja inya. Sakalinya di banua Haryati nih Diakali oleh abahnya. Diakali oleh abahnya, dikirim surat undangan atas nama Caban, padahal kadada Caban beulah undangan. Kadada. Ngaran abahnya nih kada katuju lawan Caban, diulah sandiwara nang kaya itu. Oh, hari hati sakit hatinya. Purun inya Caban lawan aku. Cuma Haryati ini asa ragu jua inya sebujurnya handak menerima Ikon nih sebagai laki nih. Asa ragu jua inya. Cuma ujar pembakal Udin, oh Juraida, pandiri am Haryati itu nah. Supaya mantap hatinya hakun. Pandiri oleh Juraida. Oh Haryati. Bemantap-mantap hati tarima Ikon nih teh. Napa lagi ikam maharap Caban? Aku nih jar Haryati kada tahu jua nah. Entah kanapa kah hatiku tuh masih kada kawa melupakan Caban, padahal inya sudah nyata-nyata mengirim undangan lawan aku tuh. Cuma hatiku tuh nah kada kawa. Kada kawa aku tuh menyudahi rasa rindu, menyudahi rasa kaganangan lawan Caban tuh kada kawa. Ujar Juraida ai sambil dilawan-lawan ai parasaan tuh kaya itu nah, jangan tapi diturutakan banar. Akhir ceritanya nih kisahnya pulang balanjut. Imbahnya Haryati betata lawan Darkuni, Caban datang. Datangnya Caban ini dengan harapan inya manamui Haryati langsung menyunting kawa hidup bahagia. Tapi ternyata kada kawa. Haryati sudah lawan Darkuni. Bayu sampai ka banua. Malihat inya nih. Eh, kanapa nih? Mamarinanya nih nang di rumah nih pina ubah, pina masam, oh, sakalinya teh ada habar nang kada kawa tersampaikan bahwa Haryati nang diusahakan oleh Caban ini sudah balaki. Sakit hati banar pasti Caban tuh, sakit hati banar inya. Akhirnya Caban pun bawani manamui Haryati. Kada ditamui ja, jar Caban ni pasti ada jawabannya, kada sarana aja mamarinanya, napa lagi ka manamui bini urang. Kada, jar Caban, ulun ni kada bapa amun masuk parkara juduh, ulun kada kawa jua mangarasi. Cuma ulun handak tahu alasannya. Ulun handak tahu jawaban Haryati ni napa maka kaini inya. Kada sarana jar anu, jar mamarinanya manahani nih. Kada ti pang, jar Caban, ulun tatap ulun tamui. Tulak inya ka rumah Haryati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, jar. Takajut Haryati nih. Maapa ikam ka sini, Ban, jar Haryati. Aku ja nang, jar Caban, batakun, kanapa maka ikam kaini? Napa maka ikam purun banar? Purunnya ikam, aku tulak tu marga ikam, aku tulak demi ikam. Tapi ternyata ikam nang bajanji mahadang, ikam malah balaki lawan nang lain. Ujar Haryati, ikam Caban nang purun. Nih nah, undangan nih nah. Undangan ikam. Takajut Caban, kada marasa inya baulah undangan nih. Undangan apa, jar Caban? Di situ Caban paham bahwa barataan ni adalah siasat daripada urang nang kada katuju lawan inya, dan kada lain kada bukan pasti abahnya Haryati. Cuma Caban kada handak terlalu banyak bapandir lagi. Ujar Caban, ayo amun kaya itu. Cuma asal ikam tahu, aku basumpah, aku kada pernah maunjuk undangan ini. Aku kada pernah babini di situ dan baniat maninggalakan ikam lawan nang lain tuh, jangankan tagawi, tapikir aja kada. Tapikir aja kada aku. Apalagi aku kawin lawan nang lain. Dan surat undangan ini asal ikam tahu ini palsu barataan. Takajut Haryati ini. Takajut inya. Ujar Caban, ini duit 25 juta seperti nang diminta oleh abah ikam. Kada kurang, kada lebih, 25 juta. Ini tatap kusarahkan lawan ikam sesuai daripada janjiku bahwa aku sanggup maadakan. Pakai oleh ikam duitnya, Haryati. Karena setiap rupiah nang kucari dari 25 juta itu, kada lain kada bukan gasan ikam. Sakarang sampai sudah niatku, sampai sudah hajatku. Tarima, Haryati, duit 25 juta nih. Pakai oleh ikam. Dan ikam bahagia. Tulak Caben. Haryati tu nah kaya urang gila, manangis sajadi-jadinya. Kada sawat lawas datang Pambakal Udin. Kada lain, Mbah ai, jar Haryati pada pian urangnya ne. Surat undangan ni palsu, Caben tadi ka sini. Tagana Pambakal Udin. Kada kawa lagi bakuling. Hiih, jar Pambakal Udin, dasar aku jua ai, Haryati ai. Cuma nang kugawi tu gasan kabaikan ikam. Karena aku sayang lawan ikam. Barataan tu gasan ikam. Demi kabaikan ikam. Baik bagi siapa, jar Haryati. Bahagia bagi siapa? Ulun kah pian kah? Kada ulun sangka, jar Haryati, pian kaini purunnya mamfitnah Caben. Nah, duit 25 juta dibawakannya, Mbah ai. Kawa inya mancari. Itu mambuktiakan kasungguhan cintanya lawan ulun. Pian napa maka kaitu? Ikam laki Haryati ni mandangarakan di balakang. Pian paksa, jar Haryati, ulun kawin lawan ikam nang kada ulun cintai. Iih, bujur haja ulun tu kawa tatawa. Karena ulun pikir Caben di situ sudah mengkhianati ulun. Tapi sakalinya, asal pian tahu aja, Mbah ai, ulun kada pernah handak lawan ikam tu. Langsung ikam kaluar. Mulai detik ini, jar ikam, ikam kupunahakan, Haryati ai. Jatuh talakku atas ikam. Aku kada handak zalim lawan ikam sabagai biniku nang kada handak lawan aku. Mangarasi bibinian, ujar ikam, hidup lawan saurang sadang inya tu kada cinta, itu zalim ngarannya. Taduduk Pambakal Udin. Takajut sidin. Nah, kayapakah kisah salanjutnya? Kayapakah nasib Caben salanjutnya? Kayapakah kisahnya? Kita dangarakan di episode nang akan datang di part 3, part terakhir. Nah, akankah Haryati lawan Caben ni kawa bersatu? Apakah nang akan terjadi di kemudian? Bersama-sama nanti kita dangarakan di part terakhir, tetap di Amandit FM.